Mateo, Kapitulo 10. Inapod ni Jesus ang sa iyang 12 disipulo dangan tinawan sindaning kapangyarihan na magpaluwas nin mga maraot na espiritu saka magpaumay nin gabos na helang asin kamatayan. Ini ang ngaran kan 12 apostol. Inot si Simon na inapod Pedro, asin ang tugang niyang si Andres, si Santiago asin si Juan, na mga aki ni Zebedeo, si Felipe saka si Bartolome, si Tomas saka si Mateo na para singilin buhis, si Santiago na aki ni Alfeo, si Tadeo, si Simon na Cananeo, asin si Judas Iscariote na nagpasaluib kay Jesus. Sinugon ni Jesus ang 12 ini asin tinugon. Day kamo magduman sa teritoryo kan mga pagano, o sa arin man na banwaan kan Samaria, kundi hanapon nindo ang mga nalalagalag na Israelita. Ihulit nindo sa inda na haranin ang kahadian nin langit. Bulungon nindo ang mga naghihelang, buhayon liwat ang mga gadan, linigan ang mga dauton, asin paluwason ang mga demonyo. Nag-ako kamo na mayo nin bayad, kaya magtaumang kamo na mayo nin bayad. Day kamo magbalo nin kwartang bulawan, plata o kobre. Day kamo magdara nin bag, usang lian na gubing, usang dalyas, usog kod. Ang trabahador dapat tawan kan sa iyang mga kaipuhan. Pag-abot nindo sa sarong banwaan o baryo, hanapon nindo ang tawong andam na magpadagos sa indo. Sa iya kamo mag-irok sagkod na maghali kamo sa lugar na iyan. Pag-abot nindo sa harong, magtaong galang kamo nin siring, mapasa indo ang katuninungan. Kung padaguson kamo, papagdanayon nindo ang katuninungan. Alagad kun dai, bawion nindo ang katuninungan na iyan. Kung habo kamong akuon o dangugon sa sarong harong o banwaan, maghali kamo diyan asin pagpaguninduan alpog sa saindong bitis. Sa katotohan sinasabihan ko kamo, pag-abot kan aldaw nin paghukom, urog paan padusa na itatao nin Diyos sa mga tao kan banwa na iyan, kisa mga taga Sodoma asin Gomora. Magdangog kamo, sinusugo ko kamo nagaro mga karnero sa tahaw nin mga lubo. Magpakamaingat kamo arog kan mga halas asin magpakamahuyo arog kan mga salampati. Mag-ingat kamo, huli tamay mga taong madara sa indo sa mga otoridad. Hahampakon kamo ninda sa mga sinaguga. Iaatubang kamo sa mga gobernador asin sa mga hadi dahil sako. Sa paaging ini makakapagpatutuo kamo dapit kan marhay na bareta sa atubang ninda asin kan mga pagano. Kung iaatubang kamo sa husgado, day kamo mahadit kung ano ang sa indong isisimbag o kung paano ang pagsimbag nindo. Sa oras mismong iyan, ipapasabong sa indo ang sasabihon nindo. Ang mga tataramo na sasabihon nindo bakong hali sa indo kundi sa espiritu kan sa indong ama na iyon mataram sa paagi nindo. Ang tugang ipapagadan kan sa iyang tugang, ang aki ipapagadan kan sa iyang ama. Tutumangan kan mga aki ang mga magurang ninda asin ipapagadan. Ikakaungis kamo kan gabos dahil sako. Alagad ang magdanay sagkod sa katapusan makakaligtas. Kung pasakitan kamo sa sarong banwa, dumulag kamo sa ibang lugar. Sa katotohan sinasabihan ko kamo, bago nindo malibot ang gabos na banwaan nin Israel, madigdi na ang aki nin tao. Ang disipulo bakong urog na madunong kisa sa iyang maestro, ni ang surugoon sa iyang amo. Tama na para sa sarong disipulo na makaarog sa iyang maestro, asin ang surugoon sa iyang amo. Kunan pamayukan pamilya inaapod nindang Beelzebul, urog pang aapod nin maraot na ngaran ang mga kaayon kan pamilyang yan. Kaya day kamo matakot sa mga tao, mayong natatahuban na day mahahayag, mayong sekreto na day makakaluwas. An itinataram ko sa indo sa diklom, sabihon nindo sa liwanag. An ihinghing sa indo, ikurahon nindo sa mga atop. Day kamo matakot sa mga taong makakagadan kan hawak, alagad day makakagadan kan kalag. Kundi matakot kamo sa Dios, na makakagadan kan hawak asin kalag sa impyerno. Bakong ang duwang dignos binabakal nin sarong sintabo, alagad mayo minsan saro sa inda na nahuhulog sa daga kung bakong kabutan kan sa indong ama. Dawaan buhok sa payo nindo bilang niya. Kaya day kamo matakot ta mas mahalaga kamo kaysa mga dignos. An sisay man na magmidbid sako sa atubang nin mga tao, mimidbidon kuman sa atubang nin sakong ama sa langit. Alagad an sisay man na magnigar sako sa atubang nin mga tao, ninigarang kuman sa atubang nin sakong ama sa langit. Day kamo maghuna na nagdigdi ako sa pagdara ning katuninungan sa kinaban. Day ako nagdigdi sa pagdara ning katuninungan, kundi espada. Nagdigdi ako nga ning patumangon ang aking lalaki sa iyang ama, ang aking babae sa iyang ina, asin ang manugang na babae sa panugangan niyang babae. An magiging pinakamaraot na kaiwal nin tao iyo ang mga kaayon man sana kan sa iyang pamilya. An namumuto sa iyang ama o ina urog pasako, bakong maninigo na maging disipulo ko. An namumuot sa iyang aking lalaki o babae urog pasako, bakong maninigo na maging disipulo ko. Anday magpaasan kan sa iyang krus asin magsunod sako, bakong maninigo na maging disipulo ko.
An nagpapahalaga sa iyang buhay, mawawaraan ka iyan. An nawawaranin buhay huli sako, magkakamit ka iyan. An minaako sa indo, minaako man sako. An minaako sako, minaako sa nagsugo sako. An minaako sa propeta nin Diyos, huli ta siya propeta nin Diyos, babalusan siring sa propeta. An minaako nin taong matanos, huli ta siya matanos, babalsan siring sa taong matanos. An si Sayman na magpainom nin maski sarong basong tubig sa sarukan pinakasadit na disipulo ko, huli ta siya sa kong disipulo, totoong maako nin balos.